Parch Dewi Myrddin Hughes sy'n yn harwennu. Dewi fel y gwyddon ni yn un o gymwynaswyr yr eglwys dros y blynyddoedd, a mae'n dda cael ei groesawu e bore yma. Diolch yn fawr am ei barodrwydd munud ola i'n helpu ni. A diolch i Jenny ac i Non fydd yn cynorthwyo ni yn yr Oedfa yn ogystal. Wel nawr, ga i gobeithio bod fi'n cofio'r pethau yma. Rannu'r sgrin nawr. Ambell i waith i'r pethau fe ddim yn gweithio dyn nhw. Dyma ni. Ac fe ddechreuwn ni'r Oedfa gyda arweiniol. Roeddiwch mewn gorfoledd i Dduw yr holl ddeiar. Canwch i ogoniant ei enw. Rhowch iddo foliant gogoneddus. Dywedwch wrth Dduw, mor ofnadwy yw dy weithredoedd, gan faint y nerth ymgreiniad delynion o thlaen. Mae'r holl ddeiar yn ymgrymu o thlaen ac yn canu mawl i ti, yn canu mawl i thenw. Cydweddiwn. Yn wylaidd plygu wnawn i frenin yr holl fyd, cans ti ein tad sydd in un borth a'n cymorth cry o hyd. Yng nghwmni teulu'r ffydd, yn biliwn yn gytun, am i ni gael yr uchel fraint, dy gwmni di dy hun. Gawn ni uno'n weddi'r arglwydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni rhannu yn awr yn yr emyn Iesu fe ddathlu ni dy goncwest di, yn cael ei chyflwyno gan Alwen Derbyshire o Grym Mawl. Ac yna mi fydd Non yn darllen detholiad o adnodau i ni.
Wraig. Pam wyt ti'n wylo, atebodd Hwy? Maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni o'n y lle y maent wedi ei roi orwedd. Wedi ddweud hyn, troes yn ei hôl a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam wyt ti'n wylo? Pwy wyt ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau wrtho, os mae ti syrau cymerodd ef, dywed wrthyf lle rhoddai stef i orwedd ac fe cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Wedi iddynt nesau at y pentref, yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno i fod yn mynd ymhellach. Ond meddent wrtho gan bwyso arno, aros gyda ni, oherwydd mae hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. Yna aeth i mewn i aros gyda Hwy. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda Hwy, cymerodd y bara a bendithio, a'i dorri, a'i roi iddynt. Agorwyd ei llyged Hwy, ac adnabyddasant ef, a diflannodd ef o'i golwg. Ar ôl hyn, amlygodd Iesu ei hun unwaith eto i'w ddisgyblion, ar lan môr Tiberius, a dyma sut y gwnaeth hynny. Yr oedd Seimon Pedr a Thomas elwyr yn Didymus, a Nathaniel o Gana Galilea a Meibion Sebedeis a dau arall o'i ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd. A dyma Seimon Pedr yn deud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. Atebasant ef, rydym ninnau'n dod gyda thi. Aethant allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim yn noson honno. Pan ddaeth y bore, safodd Iesu ar y lan, ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyma Iesu felly'n gofyn iddynt, does gennych chi ddim pysgod fechgyn? Nac oes, atebasant. Meddai entau wrthynt, bwriwch yr hwyd i'r ochr dde i'r cwch, ac fe gewch helfa. Gwnaethant felly, ac ni allan dynnu'r rhwyd i mewn gan gymaint y pysgod oedd ynddi. A dyma'r disgybl hwnnw yr oedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd yw. Diolch yn fawr i Non, ac a'i gyflwyno yr Phen-y Dewi nawr. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am gwahoddiad i ddod ato chi trwy'r cyfrwng yma'r bore yma. Mae wastad yn ddymunol ymweld â'r Tabernacl. Wedi mwynhau bob tro. A da ni'n y tŷ yma wedi bod gyda chi lawer gwaith ar bore Sul, neu bnawn Sul, yn ystod y flwyddyn diwethaf yma. A chael bendithion lawer. Mae'n braf eich gweld chi. Pawb ohonoch chi y bore yma eto. Mae rhaid i mi hefyd eich llongyfarch ar sicrhau gwasanaeth gweinidog. Mae gyda ni yng Nghlydach feddwl mawr o dylan. Mi fi gyda ni am fis yn rhan o'i gwrs coleg. Yn berson annwyl iawn a hoffus iawn a medrus hefyd. Amser braf i ddod i chi yng Nghymru Dylan reit siŵr. Diolch yn fawr iawn i Jenny am ei rhan yn yr Oedfa, canu mor swynol. A diolch eto i Non, cymwynas arall gan Non, diolch. A rhaid i mi hefyd nodi mor chwith bydd i heb meirion. Presenoldeb mor gyson ac mor wasanaethgar. Hyd ymdeimlad ni yma a chi yn y Tabernacl ar ei golli. A'i deulu o ddreswm. Fe achoswn ni y bore yma eto. Gyda chi polwg arall ar yr atgyfodiad. Be sy'n gwbl eglur wrth ddarllen yr Efengylau ydy nad oedd y disgyblion ddim yn disgwyl gweld Iesu eto. Yn siŵr y byddwch chi'n cofio bod Efengyl Marc yn cwpla'n rhyfedd iawn yn y golwg ni. Yn y llawysgrifau gorau yn gorffen fel hyn. Deithant allan a ffoi oddi wrth y bedd oherwydd rhaid sy'n crynu o arswyd. Ac ni ddywedasant ddim wrth neb, oherwydd roedd ofn arnynt. Gorffen yr Efengyl gyda'r adnod yna.
Mae yna gyfres reit helaeth o hanesion am Iesu wedi cael ei gyfodi o blith meirw. Yn ymddangos i'w ddisgyblion, storiau lliwgar, bywiog, a rhai ohonyn nhw fel sy'n nhw'n anghyson a'i gilydd. Be sy'n hollol eglur, dro ar ôl tro, ydy nad oedd y disgyblion ddim yn disgwyl gweld Iesu eto. Mae rhywbeth mawr wedi digwydd, sy'n gadael pobl yn fyd. Mae dilynwyr Iesu mewn sioc enbyd. Doedd neb ohonyn nhw'n disgwyl hyn. Wel, beth amdano ni? Ydy'n bwysig yn bod ni'n credu yn yr atgyfodiad? Hynod bwysig. Os nad un ni, medde'r apostol, nid i'r mwyaf triennus. Yw hwnna'n wir? I ni gredu'r hanesion am Iesu, a chredu geiriau Iesu, a gwneud yn gorau i ddilyn cyfarwyddyd Iesu, a heb gredu yn yr atgyfodiad, ydyn ni heb ddim? Pam bod yr atgyfodiad mor bwysig? O, mae yna lu o resymau. Un ohonyn nhw ydy, nid cymdeithas cofio Iesu Grist i ni'r bore. Nid yna i ni y cwmni sydd wedi dod at ei gilydd heddiw. Nid cymdeithas cofio Iesu Grist. Dyma ni'n nghwmni'n gilydd, a mi allwn ni gwrdd â Iesu yma yn y cwmni hwn. Mae Iesu'n fyw. Nid perthyn i'r gorffennol mae Iesu. Daliwch a fel yn hwnna. Nid perthyn i'r gorffennol mae Iesu. Dewch i ni blodau mewn gweddi. Dduw dad, rydyn ni mor ddiolchgar i ti am dy gysgod. Mae cymaint o waith diolch gennym. I ganol cyfnod tywyll iawn dath goleuni mawr. Bu'n amser mor galed i bobl ar draws y byd, wrth i ni golli anwyliad a gorfod cadw draw oddi wrth yn gilydd. Mae'r gelyn anweledig wedi achosi cymaint o boen ac ofn a phryder a thor calon. Ond i ganol y tywyllwch daeth peilydre o oleuni. Daeth y Pasg a'r atgyfodiad. Buddugoliaeth bywyd. Dyw Iesu ddim wedi pydru yn y bedd. Mae'n cerdded yn yr ardd, yn cerdded i emaes, yn sefyll ar lan y môr. Rhod y gwmni yn obaith i ninnau. Ti pia heddiw, a thi pia fori. Arglwydd gweddiwn dros dy eglwys yn yr argyfwng hwn, ac yn y cyfle hwn, boed i ni gael yn hysbrydoli gan fuddugoliaeth y Pasg. Boed eithau rineb di a soleini di fod yng nghanol dy eglwys. Helpa ni herio'r tywyllwch a'r anhegwch sy'n llifo dros y byd. Boed llwyth cyfoesog hael o gynhesrwydd a chariad a chroeso a dathlu yng nghalon pobl y ddau Tabernacl, wrth iddyn nhw edrych ymlaen at gael gweinidog newydd yn ei plith. Meddyliwn am bobl sydd ymhell oddi wrthym, yng nghanol rhyfel, mewn gwersyll ffoaduriaeth, pobl ddu sy'n cael ei bychanu, pobl Myanmar, pobl Mozambique, pobl Syria, pobl Yemen. Gwyddom dy fod ti Iesu yn ei plith. Cofiwn o bobl sydd ymhell, mewn pob math o ffyrdd, ond sydd hefyd yn agos atom, am yn bod i gyd yn blant i ti. Am dy fod yn fyw, Iesu, ar yn cyfer i gyd, gorfoleddwn. Amen.
Yn ôl ni at yn myfyrdod. Roedd yr atgyfodiad yn bembleth fawr i'r disgyblion. Doedden nhw ddim wedi disgwyl gweld Iesu eto. Mae'n sioc, yn ddychryn. Maen nhw mewn braw mawr ac mewn ofn. Wedi cael ei syfrdanu mae'r peth mor annisgwyl. Mae Iesu'n ymddangos iddyn nhw dro ar ôl tro, ond maen nhw'n dal i gael braw bob tro. Sawl gwaith mae sôn amdano'n ymddangos. Anhwysedd ddim yn ei nabod. I'r hoswn ni gyda hynny am ryw funud. Mi glywson ni gynnau am Mair Magdalen dod at y beth. Gweld nad oedd Iesu ddim yn y beth. Y dyn yn sefyll yn ei hymyl i. Pam ti'n llefen? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd. Os mae ti sy'n rhai cymerodd, y garddwr. Meddwl mae'r garddwr oedd Iesu. Camgymeriad mawr. Ac eto. Ar un lefel mae'n iawn yn dwi. Mae Mair yn dweud y gwir. Ai ti yw'r garddwr? Ai ti sy'n gyfrifol am yr ardd yma? Ai ti sy'n gyfrifol am yr harddwch yma? Y blodau yma i gyd, ti sy'n gyfrifol amdanyn nhw? Yr heddwch sy'n yr ardd yma? Ai ti sy'n gyfrifol? Heb yn wybod iddi hun, mae wedi taro ar wirionedd mawr. Mewn ystyr ddofn, Iesu sy'n gyfrifol am odidolgrwydd a thangnefedd yr ardd. Mi glywson ni hefyd am y disgyblion yn mynd adre i Galilea, 7 ohonyn nhw'n mynd i bysgota. Maen nhw wrthi drwy'r nos. Heb y ddal dim. Dwi'n cofio siarad ar ysgol feithrin yn Rhydaman ryw 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Rywsyd neu gilydd mi drodd y sgwrs i gyfeiriad pysgot. A chroten fach 4 oed yn codi llaw ac yn dweud, "My father goes fishing. He doesn't catch nothing." Wel, dyna ni. Mae'r rhain wedi bod yn pysgota trwy'r nos. Didn't catch nothing. Pan ddath y bore, safodd Iesu ar y lan. Ond nid oedd y disgyblion yn gwybod mae Iesu ydoedd. Dyna ni eto. I weld, ond heb ei adnabod. Os ystyr ddyfynach fan hyn hefyd, ydych chi'n meddwl? Pan ddaeth y bore, wel mae'r wawr yn torri, mae Iesu yno. Pan welwch chi Iesu, a'i nabod, mae'r nos yn cilio, diwrnod newydd yn dechrau. A drychwch ar yr hanes yma eto. 2 ddisgybl yn cerdded i maes, a'i pen yn ei plu. Mae Iesu'n ymuno â nhw ac yn cyd gerdded. Mae'n hwyr, mae'n dywyll, a dyn nhw ddim yn ei nabod. Ond wrth iddo dorri'r bara, maen nhw'n deall pwy ydi e. Ac mae'n diflannu. Mae'r 2 wedi blino'n llwyr. Mae wedi bod yn ddiwrnod hir. Mae'n hwyr. Maen nhw wedi cerdded dros 10 kilometr o Jerusalem. Ond ffwrdd â nhw ar unwaith, yn ôl i'r ddinas. Mae'r blinder wedi diflannu. Bywyd newydd, egni newydd, gobaith. 2 enghraifft i ni. Mair Magdalen, pysgotwyr, 2 y maes. Gweld Iesu,
ond heb ei nabod. Hynny'n digwydd ar wahanol adegau dros gyfnod o amser. Llawer iawn o sôn am wahanol ymddangosiadau. Fflachiadau o bresenoldeb Iesu. Dyn awyr pryd y daw Iesu i'r golwg. Pan fyddwch chi'n yr ardd falle? Pan fyddwch chi wrth eich gwaith falle? Pan fyddwch chi'n eich cartre falle? Dim dal pryd y dawtoch chi. O achos yr atgyfodiad ydy dechrau'r daith. Nid y diwedd. Daliwch afel ar hwnna. Yr atgyfodiad ydy dechrau'r daith. Mwyn i enw. Amen. Amen. Diolch o galon, Dewi, am fyfyrdod a gweddi gyfoethog iawn sydd wedi bod yn foddion gras i bob un ohono ni bore yma. Diolch o galon. Ni'n troi at emyn i gloi, ac yna gai ofyn i ti, Dewi, gyhoeddi'r ddemdys ar ôl yr emyn. Gan obeithio y bydd yr emyn yma'n chwarae drwyddo. Mae'n ddrwg dy fi, be ddigwyddodd gyda'r llall allai ddim dweud. Ond hanner ffordd ddechreuodd e, oedd yn emyn bach pert hefyd yn oedd e. Emyn bach gwahanol. Beth bynnag. Fe driwn ni fynd nôl at a dechrau gobeithio gyda hwn. Yna ni? Nage? Right.
Diolch yn fawr iawn i chi am eich croeso cynnes y bore yma eto. A bydde di'r Duw sy'n ysgwyd nef a deiar, yn bendithio yn erth i fynd allan, yn enw'r Efengyl. A bydde di ras ein arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw ein tad, a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni am byth. Amen. Amen. Diolch o galon. Diolch yn fawr, hyfryd iawn eich gweld chi. Am bore cyfoethog. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. I ni'n mynd i gael sgwrs fach. Mae croeso ti aros yn y cwmni.